La tensión se siente en el aire. Una leoparda de las nieves es rodeada por 3 enormes perros guardianes. Pero ella no huye. Muestra los dientes firme, imponente. Su mirada lo dice todo. No tiene miedo. Escapa hacia las rocas. Desde lo alto, observa su objetivo. El ganado. De repente, salta. El ataque es rápido y silencioso. Cae colina abajo, la sigue con precisión letal. Al final, logra su objetivo. Hoy, sus crías tendrán alimento. ¿Crees que lo hizo por instinto o por amor?